السلام عليكم. دابا وصلنا la licence publique générale GNU version 2. قلنا ان Git هو مبازي على هاد la licence، وهاد la licence هي تتعطيك واحد liberté d'utilisation ديال واحد logiciel open source. يعني كما تشوفوا هنا، liberté d'utiliser: vous pouvez utiliser le logiciel pour n'importe quel usage personnel ou professionnel. يعني Git هو open source، يمكن لك تاخد داك ال code source ديالو وتعاود تموديفيه وتستعملو personnellement ولا professionnellement، يعني تزيد فيه des fonctionnalités وتعاود انك distribuer، يعني توزعو، تبارطاجيه كانه واحد logiciel sous واحد le nom مختلف على Git، ولكن دائما تيبقى مغاردي هاد le type ديال la licence، يعني دائما تيبقى open source، واخا تبيعو دائما يبقى open source ودائما يكون محتفظ على هاد la licence هادي. يعني هنا كما تشوفوا في ال section الثانيه، liberté d'étudier et de modifier: vous avez accès au code source et vous pouvez le modifier pour l'adapter à vos besoins. يعني يمكن لك تاخذ ال code source كما قلت لك وتعاود تموديفي وتادابتي على حسب ال besoin ديالك وتعاود distribuer، تبارطاجي، يعني مثلا تسميه n'importe quel nom لو ديت، يعني انه بحال اللي هو logiciel ديالك ولكن دائما مبازي على واحد licence اللي هي licence publique générale GNU version 2، يعني دائما تيبقى open source. وهنا عاوتاني كاينه la liberté de redistribuer كما شرحت لكم، يعني vous pouvez partager le logiciel original ou modifier avec d'autres gratuitement ou non. يعني هاد la clause اللي هي مهمه، اللي هي copyleft، protection du logiciel libre. Si vous redistribuez une version modifiée, vous devez le faire sous la même licence GPL version 2 afin que les libertés soient conservées pour tous. يعني كما قلت لكم، تقدر تاخذ ال code source هذا وتبارطاجيه، تموديفيه، دير فيه اللي بغيتي ودير ليه سميه جديده، ولكن دائما غيبقى open source. ماشي يعني تبغي تبارطاجيه، يعني تموديفيه وتبارطاجيه وما تبارطاجيش داك ال code source ديالك، يعني ال modification جديده اللي درتي ما تبارطاجيهاش en public وتردو بحال اللي واحد logiciel اللي هو fermé، protégé، يعني ماشي open source. هذا غادي طيح في مشاكل قانونيه. وهنا la clause الثالثه اللي هي pas de garantie، يعني logiciel est fourni tel quel sans aucune garantie implicite ou explicite. Le GPL version 2 garantit que le logiciel reste libre et ouvert, que chacun puisse l'utiliser, le modifier et le partager tout en protégeant ses libertés pour l'avenir. يعني هو ما تتكونش فيه la garantie، يعني يقدر داك ال logiciel يكونوا فيه les bugs، يقدر يكون شي حاجه ما تكونش خدامه. المهم انه ما تتكونش فيه واحد la garantie، واحد ال support. يعني المهم هو حاجه وحده اللي مهمه في هادشي كامله، هو انه هاد logiciel تيبقى دائما libre. نعطيكم واحد l'exemple. دابا انا غادي نمشي دابا لل code source ديال Git و نبارطاجيه عندي في ال GitHub ديالي، يعني في ال repo ديالي، ونموديفيه وندير فيه اللي بغيت. و après مثلا الا بغيت نزيد des modifications على داك ال code source، نصيفطها ل Git، نقول لهم مثلا راه زدت واحد fonctionnalité، شوفوا هاد ال fonctionnalité وابروفيوها الا كانت زعما غادي تزيد واحد la valeur هذاك logiciel. انا دابا كاين في ال repo ديال Git كما تتشوفوا هنا، هذا هو ال code source ديال Git. غتهبط لتحت تلقى fichier ديال README، ها هو. Donc هنا كما تتشوف، Git is a fast، scalable، distributed revision control system. Donc هذا هو ال code source ديال Git. انا مثلا بغيت ناخذ هذا ال code source هذا ونحطو في ال repo ديالي انا وندير عليه شي modification، créer شي branche جديده وندير عليه شي modification. غادي نجي هنا. Donc غير باش entre parenthèses، هذه هي الطريقه كيفاش انك تكونتريبيوي في واحد ال projet open source. تجي هنا، تكليكي على fork، هنا نسميه مثلا Git med. version. ها هو repo ديالي جديد، غادي نكوبي فيه la branche master. ولا بغيتي تصيفط ال contribution ديالك يعني ل Git، راه قالك contribute back to Git by adding your own branch. انا تندير create fork، او انا دابا تناخذ واحد ال copie من code source. ها هي ولات عندي دابا واحد la version ديالي سميتها git med version. Donc هنا دابا نقدر نكريي واحد la branche جديده، نكري شي branche جديده نحط فيها هاد la version ديال Git، نزيد فيها des fonctionnalités، و après الا بغيت مثلا هذيك ال fonctionnalité تزاد في Git officiellement، يعني في هاد le cas هذا خصني ندير واحد ال pull request في ال projet ديال Git باش انهم يديروا واحد ال review لل code اللي درت انايا في Git، وداك الساعه يقدروا اكسبتيوها وغتكون انك درتي ال contribution ديالك لواحد ال projet open source. Donc هذه طريقه مزيانه الا بغيتي انك يعني تكونتريبيي مع communauté. Voilà، donc هذا هي exemple، هذا هي la licence publique générale GNU V2. دابا ندوزو نعطي واحد résumé en général على شنو الحاجه اللي تخلينا نختارو Git، علاش Git. دابا كما قلنا Linux كان تيستعمل واحد ال système ديال gestion du code source قديم اللي هو BitKeeper pour le contrôle de version، وهاد les systèmes كان عندهم بزاف ديال les limites. ما بين les limites اللي كانوا فيهم انه كان صعيب انك تجيري واحد ال projet كبير بزاف اللي فيه milliers de fichiers وفيه بزاف ديال les contributeurs، يعني les développeurs خدامين فيه. وكان عاوتاني واحد ال problème de performance بالنسبه les opérations اللي تيداروا بحال ال commit، ال merge و les branches، يعني انك تكري واحد ال branche جديده. كان هاد les opérations هادو كانوا فيهم مشكل ديال performance، وال système يعني ما كانوش décentralisés، يعني كاع les systèmes كانوا centralisés، ce qui fait qu'il fallait toujours se connecter au serveur principal pour travailler. Donc يعني ضروري انك خصك تكونيكتا ال serveur principal اللي هو centralisé باش انك تموديفي ولا تكونتريبيي في هذاك ال code source. وكان عاوتاني واحد المشكل ديال ال sécurité وال fiabilité، وعاوتاني Linux كان عندهم واحد المشكل ديال la licence، كان واحد ال conflit في la licence ديالهم، يعني صافي حبسوا عليهم la licence. Donc هنا Git كما قلنا جا باش يحل هاد المشاكل كاملين، باش انه يكون efficace و rapide pour tous les gros projets، وجيري مزيان les branches، وال fusionnement يكون حتى هو facile، انك تفيزيوني واحد ال branche ديال واحد développeur A مع développeur B، يكون زعما fusionnement facile ما بين les développeurs بالنسبه لل code source. وباش يكون واحد عاوتاني développement parallèle، كيفاش تكون انت خدام في ال PC ديالك وانا خدام في ال PC ديالي en même temps، تنديفلوبيو في ال projet و après نصيفطو les versions ديالنا كاملين يعني لواحد ال serveur اللي هو centralisé، عاد نديرو داك ال fusionnement ديال الكود ديالنا باش تخرج لنا واحد ال version جديده وما يكونش واحد ال conflit. Même الا كان conflit يقدر يكون سهل انه يعني يتقاد بال merge وبال rebase، هادشي غنشوفو هاد les commandes من بعد. وهنا عاوتاني كما قلت être distribué، يعني chaque développeur a une copie complète du dépôt، donc on peut travailler hors ligne et fusionner ensuite. يعني كل واحد يخدم في ال PC ديالو hors ligne بلا ما تكون la connexion لا والو مع ال serveur، يسالي modification، كل واحد يسالي modification ديالو، après نصيفطو les modifications ديالنا لل serveur centralisé. Voilà، وهنا عاوتاني هاد ال point هادي هي assurer l'intégrité، يعني chaque commit est horodaté. Horodaté يعني chaque commit تتكون عنده واحد la date وواحد l'heure exacte فوقاش دار، و تيكون haché. يعني هنا تنستعملو، يعني كي تيستعمل حتى la cryptographie اللي تتخلي ان ال code sécurisé و traçable. وهنا تن éviter la dépendance d'un serveur central، كما قلنا هنا تنخدمو. دائما d'une façon décentralisée، كل واحد في la machine ديالو، وما تنكونوش يعني عوالين على واحد serveur central. يعني ضروري خصنا ندوزو à travers هاد ال serveur باش اننا نديرو les modifications ديالنا. وواحد القضية عاوتاني في Git هي انه vous pouvez annuler des modifications. الا بغيتي ت annuler واحد les modifications، تقدر ت annuler هم. Vous pouvez collaborer pour corriger des problèmes. Vous pouvez collaborer pour créer de nouvelles fonctionnalités ou vous pouvez résoudre des conflits ولا organiser les fonctionnalités. يعني تقدر ت collaborer مع واحد l'équipe باش انك ت créer des nouvelles fonctionnalités وانك ت corriger des problèmes و même انك دير la résolution ديال les conflits اللي تيكونوا ما بين يعني les collaborateurs. مثلا انا خدام في la machine ديالي على واحد ال version، ساليت، كان واحد développeur واحد اخر خدم على نفس ال fonctionnalité، انا وياه pouss ينا، يعني درنا push les modifications ديالنا لل serveur. طرا واحد ال conflit، هو modifié في fonctionnalité اللي انا كنت خدام فيها. غتجي ساهله اننا ندير واحد ال merge بيناتنا، ندير واحد ال fusion. علاش غادي Git؟ يعني ملي غادي نمشيو مثلا Visual Studio، كما تتشوف هنا في هذه الصورة هذه، كما تتشوف هنا مثلا المثال ديال ال merge، يعني هنا تتشوف ال version اللي هي current، incoming version، هنا تتشوف ال merge اللي دار في الاخر، شنو هي ال version اللي خدينا. Donc avant Git, Linus devait attendre qu'une opération de fusion sur BitKeeper termine, ce qui pouvait prendre des heures. Avec Git, il peut créer des branches, faire des commits locaux instantanément et fusionner efficacement avec des milliers de développeurs sans bloquer le projet. Donc هنا مثلا مع Git يمكن لك ت créer des branches، دير des commits locaux instantanément وت fusionner efficacement avec les milliers de développeurs، يعني بلا ما ت bloquer ال projet. تقدر تاخذ la version ديالك ديال le projet، تحطها localement، تخدم عليها tranquillement حتى تسالي، ديك الساعة عاد تصيفط les modifications ديالك لل serveur بلا ما ت bloquer حتى développeur. يعني كل واحد خدام على la version ديالو tranquillement. Donc هادشي هما les avantages ديال، donc هذا هو l'avantage ديال Git. دابا غندوزو نهضرو على les systèmes de gestion de version. Donc كاين les systèmes de gestion de version locales, centralisés et décentralisés. بالنسبة لل système de gestion des versions locales، يعني comment ça marche؟ هنا تيكون l'historique des versions stocké directement sur ton ordinateur. Exemple simple, tu copies manuellement ton projet dans un dossier backup à chaque modification. Donc ضروري ملي تيكون عندك واحد système de gestion des versions locales، انه à chaque fois manuellement خصك ت copier ال projet ديالك في واحد dossier backup باش انه هادوك les modifications ديالك ما يضيعوش. Les avantages هو انه simple, pas besoin de réseau, rapide pour des projets personnels. L'inconvénient ديالو هو pas de collaboration facile et chaque version est stockée localement. هنا كاين واحد risque de perte si l'ordinateur tombe en panne. الا مشى لك l'ordinateur، صافي راه مشاو لك كاع les versions، الا في حالة كنتي داير ال sauvegarde. هنا دابا ندوزو لل système de gestion des versions centralisé. Donc هنا كما تتشوفوا، il y a un serveur central qui contient tous les fichiers et leur historique, version 1, version 2, 3, ainsi de suite. L'avantage انه l'historique تكون centralisé كما تشوفوا هنا، plus facile à gérer, gestion des utilisateurs, structure simple. يعني عندك هنا computer 1 B تي copier و تي récupérer و ال version اللي هي centralisée وتيخدموا عليها مباشرة، يعني تيخدموا directement في هاد ال serveur هذا اللي هو centralisé. يعني tous les commits passent par le serveur، يعني كاع les commits تيكونوا تيدوزو à travers هاد le serveur centralisé. Donc دائما هاد les deux ordinateurs تيكونوا dépend لهاد ال serveur. يعني الا ال serveur طاح، si le serveur tombe, plus de travail possible، صافي مشات الخدمه. Risque de perte si le serveur n'est pas sauvegardé. الا ما كانش serveur sauvegardé، donc الخدمة مشات. يعني الا ما كانوش دايرين شي un backup في un autre serveur. هنا كاين دابا اللي نهضروا عليه هو ال système de gestion des versions décentralisé. Donc comment ça marche? Chaque développeur possède une copie complète du dépôt avec tout l'historique. Donc Git est le plus connu de ces systèmes. يعني Git كما قلنا هو un système de gestion des versions décentralisé. Donc راه يمكن لك تخدم في la machine ديالك locale tranquillement، عاد من بعد تصيفط les modifications ديالك لواحد serveur centralisé. Donc les modifications peuvent être poussées ou tirées vers depuis d'autres dépôts. Voilà. هنا les avantages، يعني هنا قلنا les modifications كما قلنا يمكن لهم انك تصيفطهم ولا تجيب les modifications جداد اللي داروا في هاد ال serveur من d'autres dépôts. علاش؟ انه في ال serveur كما قلنا يمكن لك تكري plusieurs branches، branche كاينه main، تكري branche C، branche B، المهم تكري بزاف ديال les branches، و chaque branche عندها نقولوا حنايا نفس ال copie initiale ديال le projet، و en même temps حتى نفس ال branche حتى هي تتكاردي واحد l'historique على les modifications اللي داروا في كل branche spécifique. Donc كيما تشوف هنا، هاد l'ordinateur A عنده كاع les versions ديال le projet localement، و كمبيوتر B ولا l'ordinateur B عنده كاع les versions ديال code source تا هو في la machine ديالو locale. وهنا عندنا واحد la version اللي هي نقولوا ماستر ولا main اللي تتكون في serveur central. Donc ما عمر هنايا يطرا شي مشكل ديال perte de données. Voilà. Donc هنا les avantages ديال هاد ال système de gestion des versions décentralisées هو travail possible hors ligne, historique complet sur chaque machine, collaboration flexible et résiliente, pas de point unique de panne. هنا كما تنقولوا ما تتكونش عندنا واحد ال point unique ديال ال panne، يعني تتكون واحد ال collaboration flexible et résiliente، يعني عندنا plusieurs copies من ال projet ديالنا. يعني الا مشات لنا copie نقدروا نلقاو copie في ال serveur central، نقدروا نلقاو نرجعوا l'historique ديالنا في le serveur central، نقدروا نلقاو une copie عاوتاني في واحد la machine locale ديال un collaborateur معانا. Donc دائما تيكونوا عندنا plusieurs copies ديال ال projet، ما تتكونش عندنا واحد ال point unique ديال ال panne. الا طرا لنا مشكل في واحد PC صافي راه مشى لنا ال code source. Les inconvénients هو plus complexe à gérer pour les débutants, conflits de fusion plus fréquents si mal coordonné. هنا تنهضروا على ال merge، مثلا منين انت تتسالي modification ديالك في واحد ال code source وتتصيفط دوك les modifications، الا كان نفس ال développeur خدام على نفس ال fonctionnalité يقدر يوقع واحد ال conflit. مثلا هو يموديفي نفس ال fonction اللي موديفيتي انت، يزيد شي حاجه قبل منك وتبوسيو في نفس الوقت. Donc هنا غيطرا واحد ال conflit، خصك تكوردوني مع ال développeur باش انك دوز les modifications ولا دوز les modifications اللي خصهم يكونوا يعني في le projet، خصهم يكونوا في la version جديده. Donc هذا هو problème اللي تيكون يعني في هذا ال système de gestion des versions décentralisées.